Baby girl, take a peek, take a peek, take a peek, take a peek. Pikachu, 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 Pikachu. Baby girl, baby girl, baby girl, baby girl. Take a peek, take a peek, take a peek, take a peek. Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse. Pikachu, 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 Pikachu. Alright, khezwo ndi musi ri tshi khou vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa. Thiri ndi musi ro vha tamba luimbo lwavhuḓi nga maanḓa. Vha ṱoḓa zwi pfa zwori ndi musi ndo vha tamba luimbo lune lwa khou bva ndi kha vho mmbi thiri ya tendani mmbi ya hei ndi maṅwe a matombo ane vha ṱoḓa zwi pfa na vhone vhaṋe zwori ya a vha tshi khou vhundula nga nḓila ine ya vha ya maṱhakheni vhukuma, vha tshi khou ḓa kha vhone vha tshi khou ri hai Mickey Mouse. Vha ṱoḓa zwi pfa na vhone vhaṋe zwori ya ri vha ri khou ri sinḓa khou ralo. Ndo vha ndi tshi khou vha ṱanganedza, ndi mbo ḓi ri ḽa vhuvhili Kelly, vhaṅwe vha vhudzisa uri ntumbu u khou itea mini. Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse. Pikachu, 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 Pikachu. Baby girl, baby girl, baby girl, baby girl. Take a peek, take a peek, take a peek, take a peek. Mickey Mouse, Mickey Mouse. Ndi nga to ralo ndi khou namba nda vha ndi tshi khou reremela, a vhaṅwe vha ri ntumbuwe. Pikachu, Ri khou livhuwa nga maanḓa, ro vha ri sa zwi ḓivhi zwo ri ni nga dovha na sika zwithu zwa khwine. Ndi henefho ne ra khou ri vhombi ndi tendani thiri ndi muvenḓa wa yani. Ndi khou vha ṱanganedza nga to rwala kha Ntumbu Mapfura online radio kana Ntumbu Mapfura FM online radio. Ndi khou ri ḓuvha ḓuvha na ḓuvha na ḓuvha thi ri vha zwi ḓivha na vhone vhaṋe, so ri tshi tou ri hafu bva kha wara ine ita vho ya vhurathi ri vha ri tshi khou mbombonya, ri khou sinḓa, ri khou gambula, ri khou ita mini thirwi. Kha ri ndi dovhe ndi ḓi vhudzise zwavhuḓi nga maanḓa, ndi vhudzise uri vhathu vhashu vho ṱwani. Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey Mouse. Ndi dovhe ndi ri kha vhone vhathu vhashu tsiri arali vho vha na ḓuvha ḽavhuḓi nga maanḓa, kha ri ndi dovhe ndi ri mapfura a sekhwa ndi a ntumbo thirwi. Take a peek, take a peek, take a peek. Ndo vha ṱanganedza hashtag ri suvha roṱhe thirwi. Mickey Mouse, Pikachu, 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 Pikachu. Baby girl, baby girl, baby girl, baby girl. Take a peek, take a peek, take a peek, take a peek. Ndi ḓo dovha nda ri mini kana ralo. ralo tsiri ri tshi khou ḓiphina ṋamusi ḽa vhuvhili a vhathu vha tshi vha amba zwavhuḓi nga maanḓa vha ri ntumbuwe ri khou ḓiphina zwavhuḓi nga maanḓa. Ndi khou tou ḓi vha ṱanganedza zwavhuḓi sa tsiri ndi tshi khou ri haiwa u ḓiwana havho vho thetshelesa Ntumbu Mapfura FM kana nga tou ra ndi ri online radio ndi zwavhuḓi nga maanḓa nahone zwi ḓi ita uri na riṋe ri pfhe ro takala vhukuma ri ḓi hudze ngo ḓiwana ri na vhathetshelesi vhane vha fana na vhone nga u tou ralo vhathetshelesi vhashu thi ri ndi khou vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa ndi nga tou ri mini kha vhone vhari vhashu vhari vhashu kha ri livhuwe nga maanḓa vhathu vhoṱhe vha zwifhaṱo zwo no nga tshiṱaha arali ri tshi khou ri zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa ndi mbo ḓi ri vhathetshelesi vhashu hu na tshithu tshine vha tou zwi vhona zwo ri hetshinoni tshi a tatisa u tou tshi sedza vha tshi tou humbulela u nga vha humi. Right ndi nga ine nḓila thironi ndi amba uri vhaḽa vhona khou ri ntumbuwe aiwa ndi kale ro lindela ri tshi ri nyago vhona so ri tshi suvha ri suvha gai hashtag khasho ya vhathu vhathuni thiri kha ndi vha livhuwe nga maanḓa vhathu vhone khou ri ntumbuwe aiwa ndi zwone ṋamusi ri tshi khou mamareja ri khou ya gai ri tshi bva hafhanoni fhedzi kha vha ri dovhe ndi vha ṱanganedze nga ḽitombo ri tshi vhuya ḓi dovha ra vha ri tshi khou amba zwinzhi so ri haiwa ri khou amba mini he a thi kone ndo dzhena na nṋe muri arali vhona mapfura o no nga sobo a ri muri arali vhone vha tshi khou ri ntumbuwe ya nṋe ndo funa wanga khoyu hei vha tshi khou ri ntumbu ndo mu funa oyu wanga a vhona hu khou tea u livhuwa nnyi hu khou tea u livhuwa nnyi kha vha mbudze uri vhone vha ri ntumbuwe ndi khou livhuwa hoyu. Ndi a lufuno lulimbo lu tou nkhumbudza muthu wa tshifhaṱuwo tsho no nga gatho muthu a re na tshifhaṱuwo tsho no nga gatho u tou vhonala zwo ri ṅanga yanga i ya kona ndi vha ndi tshi khou mu vhona ndi khou humbula u thuntsha zwiṋoni muṅwe na muṅwe no khou funa muthu wawe arali tshifhaṱuwo tshawe tshi nga gatho kha sokou tou ri ṅanga yanga i ya kona. Ro vha ri sa zwi ḓivhi zwo ri ni nga vhuya na posta vhone ri khou suvha tsi ri vho ṱanganedziwa ndi madekwana ndanduna. Ndi musi ndo vha tamba luimbo lwavhuḓi nga maanḓa, luimbo lune vha ṱoḓa u zwi pfa na vhone vha ḓa zwa uri ndi King Munada a tshi khou ḓa kha vhone ana makhadzi tsiri vha tshi khou ri ṅanga yanga ya kona vhana vha miyanga tsiri ri tshi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa musi vha tshi kha ḓi vha vho thetshelesa Ntumbu Mapfura a online radio vhana vha miyanga tsiri ri tshi khou ri hayi hayi vho ita zwone vho thetshelesa Ntumbu Mapfura. Ndi khou ri matekwana avhuḓi nga maanḓa a kha ri ndi dovhe ndi livhuwe nga maanḓa vhathu vhane vha bva vhurivhuri. Arali vha tshi nyaga u vhona muthu wa vhurivhuri u mu vhona nga ṱhafu. Arali vha tshi khou nyaga u vhona muthu wa vhurivhuri kha vha musedze, kana ndi mufumakadzi kana ndi muthu wa musidzana, u mu vhona nga ṱhafu. Ndi vhone vhathu vhane u tou amba ngoho kharali u tshi khou pfhi ndi u ka maḓi vha bva phanḓa. Ndi vhone vhane vha nga fara dzi khiḽomitha na dzi khiḽomitha vho hwala mabakete a maḓi, fhedzi a songo khakhea, zwi vha khou tou sumbedza uri vhudele vha na. Ndi zwi funa nga maanḓa vhathetshelesi vhashu. Hu na vhathu vhane ro pfhi havhanoni ndi magufha, wa vhuya wa ri tshi sedza muthu wa wana a tshi khou penya sa gufha, kha vha zwi sedze zwo ri ho muthu a u tambesa nangwe a tshe muṱuku, mara a songo khakhea, zwi vha zwi khou tou sumbedzisa uri kupenyele kwau ku khou tou sedzisana na zwezwo. Ndi a livhuwa. He ndi Ntumbu Mapfura FM, ri khou suvha na vhone tsirwi a zwina na mini, ndi mbaḓo ri khou tou rema ndi tsindeni tsirwi. Vhana vha miyanga ndi vha funa unga mma. Ndi amba uri arali vhathu vhashu u tshi khou tou pfhi ho ṅwana u tou vha mbodza, ndo zwi amba lini na lini, ndi ri vhathu vhashu vha hone vho mbodza afho. Ya a ri kona uri ṅwana tambi unga phaḓi kana, mara vha tshi khou tou zwi vhona zwa uri hoyu muthu ḽi tou vha ḽi bodza, kha vha mu vhudze vha ri ni mbodza inwi. Zwine zwi ntakadza nga maanḓa zwi ḓi tonga arali muthu u tshi khou pfhi ndi muimbi o bvisa luimbo kho lu pfhi Ntumbu wei, ho luimbo ndi a lufuna, a mbo ḓi ri a no imba mbodza Ntumbu, fhedzi zwi a takadza, ndi a zwi funa ngori u vha o zama. Uri vho murepa ndi a zwi funa nga maanḓa, ni a konḓelela, ni a imela nyimele. U wana vho murepa vha tshi dzhia mabogisi a makumba, vhathu vha ndi vhutsila hezwo. Ri khou amba uri ni a konḓelela vho murepa nga maanḓa, ndi amba uri no khou bvisa luimbo u to zwi tou pfala zwo ri no dzhia bogisi ḽa makumba ni tshi ri ndi yone sound box, ndi sound rufu, ndi vha ni khou bvisa kumba afho, zwi vha zwi khou amba uri khuhu i ḓo fhedza yo to ni sedza ri a shemo ḓo vhona ḽi khou itani. Ḓo vhona ntumbu ḽi khou- ḽi khou- ḽi khou- ḽi khou- ḽi khou raima. Kha vha ri dovhe ndi ri ndi madekwana avhuḓi nga maanḓa. Ndi amba uri arali vha na tshifhaṱuwo tsho no nga gunubu ya o a vha tende zwo ri vhone vha vho fanyisiwa vha hembe. Ndi amba uri a hone a hone mabaṱuwa ane vha nga sokou tou fhedza vha tshi khou ri ndi khou humbela plate. Ndi khou humbela uri vha sokou dzhena tshikolo vha vhudzisa khou humbela plate yo phakhela kana ṅwana a tshi khou vhuya tshikoloni tshi khou pfi mulandu a ri ndo xedza plate yo phakhela kha ra tshi sedza muthu vha vhona muthu a tshi nga plate yo phakhela kha vha ri break kha vha ri ndi break he tumbu uri ndi vhathetshelesa ri khou livhuwa nga vha hone mabaṱo a mababarara ri khou amba uri vha tshi khou vhona muthu vha sokou tou ri vha na ṅwana arali khou zwi pfa uri ah, Ndi khou amba uri arali vha na mubebi ṅwana a tshi khou vhuya tshikoloni ri khou zwi pfha zwo ri vhana hu pfhi zwikolo zwi khou tou vula mara khoyu ṅwana u khou vhuya o o xedza puleithi vho mu rengela puleithi kana dzi tovha dza mini mara vha ri mulandu a ri amawe dadi ndo xedza puleithi ndo dzula puleithi mara vha ri vha tshi bva vha wa vha wana baṱuwa keḽi ḽi nga thembele baṱuwa keḽi ḽi nga table mountain kha vha humbele puleithi. Kha vha humbele puleithi mani vhona hu na mabaṱo one a tou vha break ya tshikolo vhathu vhashu ndi uri hei a ngoho a reḓi a reḓi ri khou suvha thi ri khou livhuwa nga maanḓa ndi ḽa vhuvhili ri funa ro suvha kha ntumbu mapfura ri funa ro dzula ro takala ndi amba uri vha mbudza zwo hune vha pfi how to approach a person if you find a person ndi khou amba uri if you find a person like your, your, your child is coming from a school she's or he is crying say uh, what's the matter my child say daddy mommy i lost a plate but when you get out from your home you find a person having a, a face like a plate what you gonna say you will say i'm asking a plate endra kha vha bela riṋe vha ri tombo ri khou livhuwa nga maanḓa ri khou suvha roṱhe the ndi uri ndi a ḓivhudzisa zwo ri vhathu vho ralo vha tshi eḓela vha ḓelisani vhathu vha ri songo vha eh, ndi amba uri ri songo sedza muṅwe muthu ra mu vhonela fhasi ndi wa ndeme kha vhana vha ri arali livhuwa nga maanḓa vhathetshelesi vhashu ri khou vha ṱanganedza zwavhuḓi nga maanḓa ndi yone mvula tswinga ya vhuḓi nga maanḓa ine ri khou livhuwa nga maanḓa vho rapulate ndi uri avho vhathu vhone a hu tshena need yo uri he ndi ntumbu mapfura fm khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhe vha vha mafhaṱuwo no nga gatho ndo zwi amba ndi ri ndi a vha funa arali u zwinzhanzha kana zwi zwinzhali mbusi yanga ndi uri afho tshikhuwani vha kona na u shela mufumbu eh, vha khou shela mufumbu ndi a lufuno lwa luimbo lwo no ri munanaki hu na ka tshikwama mara arali vha wana uri ho muthu zwithu zwoṱhe zwo vhifha mara u khou zama laki hu na vhathu vho no tou pfi konḓelelani hey hu pfi munanaki hu na ka tshikwama mara o vhifha zwoṱhe kana ho vhifha hoṱhe afho fhethu ndi uri tshikwama huna luna kwa huna kha vha mbudze zwo uri vha khou tea u konḓelela mini nda na musi pfi ho luga kha vha ḓe zwo luga mara nda he nṋe ndi khou funa nga maanḓa ndi khou funa nga maanḓa vhoṱhe no khou ri ntumbuwe ri khou ḓipinda khou thetshelesa mbekanyamushumo yanga tshi ri mbo ḓi tou ri madekwana vhuḓi nga maanḓa ndi uri vha ḓivha zwa uri vha ri itela mutakalo wa swithedi kana wa drinkopopo vhathu vhashu vhoṱhe vhe vha vhuya ri tshi khou aluwa vha tshi khou ḽa blue mouse u tou ḽi vhona nahone madzoma aneo nga vhontumbu hu na zwo no pfi adaptation. Vhathu vhoṱhe vha re na madzomo ane a no nga vuvuzela ndi khou amba uri ni kha vha ambare mask ngori ri ḓo vha na problem yo ri ri ḓo humbula bolani ri ḓo ri khou humbula nga lutamo lwanga ndi a tama u tshi tou pfhi vhutshiloni hashu hoṱhe kha ri dzule ro ambara maski ngori hu na vhaṅwe vhathu vha re na madzomo no nga vuvuzela u tombola u lidza vhathu vhashu a no ngo ṱuvha yo lidza vuvuzela a wane vho mavuvuzela afho nḓilani he nda vho mavuvuzela. Ri khou ri koyu muthu wa mulomo no nga vuvuzela kha vha ṱangane naye vha ri po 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 vho humbula thimu yavho ndaa. Ri khou livhuwa nga maanḓa kha vha ri thome ri thome ri suvhe na vhone vhathetshelesi vhashu thiri ṋamusi ndi ḽavhuili nga maanḓa vha songo vhuya vha pfa tshi borea thiri ngauri ntumbu mapfura u khou suvha na vhone nga to ralo. Kha ri ḓo thoma ri hake ri tshi to vhuya u haka vha ḓo to zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri yo u khou itea mini. Ri khou suvha na ntumbu mapfura thiri a ri hake ro ṱuwa. Ndi amba uri ri afho ri khou suvha ri tshi khou hakana ndi amba uri ri tshifhaṱuwo tshavho vha na krempe kha vha ḓo to krempuluwa. Vhudzisa vhone vho DJ Colmy. Ndi khou amba uri vhathu vhashu arali vhe vha vha mafhaṱuwo ane a kona u haka vhathu vhashu kha vha soko fara muthu wavho vha soko ri hai ntumbu ra ri suvhe tshithege khasho ya vhathu vhathuni nda. Lwa tsho ri tshi khou ḓipinda kotara na musi ndi ḽa vhuvhili ri ḓo zwi pfa na vhone vha ḓo zwo ri ri vha ri khou mamarodzha a vha mbudza zwo ri vha tshi khou ri ntumbuwe ri khou mamarodzha ri gai ndi kona u vhundula nga nḓila i khamadzaho ha kha maṱoreke makadzi a dj colomy ande muri vha tshi vha ṱutshelo nga gamu u to zwi vhona zwori hoyu muthu na musi arali u tshi khou tou pfhi ngoho ngoho ndi khou ya fhethu ndo lenga wa wana tshifhaṱo tshi tshi nga gamu kha vha ndi humbela gamu a zwina na mulandu zwi amba uri vhone vha kona u ita family you look alike like a car like a cool ri tshi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu tshi ri vha tshi khou ri ntumbuwe ndi zwi funa nga maanḓa u ḓiwana ndi tshi nga ine fhedzi vha zwi humbule zwo ri vha ḓo vha vha tshi nga nḓadzi yo foda atsha hu na vhathu vhane u tomba ngoho zwo ri hei ntumbu nṋe ndi kha ḓi vha na vhone zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu tshi ri kha vha ri ntumbuwe ndi amba uri ndi ni funa zwone na nnyi na nnyi no khou ri ntumbuwe ndi khou livhuwa nga maanḓa vhathu vhashu kha ri ḓo vhona vhana vha khou dzhena zwikolo a ri khou amba uri dzhena tshikolo vha tshi khou dzhena kilasi na hanefho hune vha vha kha vha soko ri ṅwananga ndi a takala nga maanḓa Ndi amba uri vhathetshelesi vhashu ri tshi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vha tshi kha ḓi vha vho thetshelesa ntumbu mafura fm a kana online radio ndi amba uri riṋe ri nga dovha nda ri mini kha vhone vhathetshelesi vhashu uri nṋe zwine ndi nga to amba zwone ndi zwa uri haiwa vho ṱanganedziwa nahone ndi zwa maṱhakheni nga maanḓa arali vhone vha tshi khou ri hai ntumbu we ri khou ḓiphina nga maanḓa ri na inwi ri khou ḓiphina ri khou gambula ri khou suvha roṱhe thi ri vha khou suvha vha gai vhathetshelesi vhashu thi ri vha ḓivha vha ḓivha nṋe ndi, ndi, ndi funa nga maanḓa u tou pfa ṅwana a tshi amba ndi khou nyanga u tou pfa uri vhathu vhashu na musi vha si na ṅwana wa lutshetshe mara vha humbula zwiḽa zwiṱuku na zwa mulovha na zwa mbamulovha zwo ri ṅwana wo o vha tshi ambisani na vhone a tshe muṱuku kha vha pfe khunguwedzo khe ine ndi khou vha ḓela nayo yavhuḓi nga maanḓa ndi a advance academy mm. Ndi A Advance Academy, Improve your career prospective with free training. Hafha vha khou ri vha khou ri free accredited training for 350 rand student hayi ndi 350 student in your area kha vha ḓo tou pfa hayi ndi mafhungo avhuḓi nga maanḓa zwino one of the courses will be presented in this area zwi amba uri ndi kha vhone vhone vha ita mini vha zwi ḓivha zwo ri vhone vha fanela u ḓiwana vha na id yavho certificate uri vha mudzulapo miṅwaha ine ya vha yo angaredziwa ndi 18 years u swika kha 27 years hune vhone kha a advance academy vha khou ri kha vha vha kwame kha 072 048 4581 ndi 072 048 4581 havha vha ḓivhidza uri ndi a kana a advance academy improve your career prospects with free training ndi zwa mahala ahuna na badelo vhagudiswa vhane vha paṱa 350 hanefho hune vhone vha dzula hone vha khou pfhi vha ḓo pfumbudziwa nahone zwa pfhi ndi national certificate nga ralo kha vha vha kwame hu tshe zwino kana kha 084 988 8177 ndi 084 988 8177 ndi a at Advance Academy na kha pheidzhi yashu vha ḓo zwi wana uri hai hafhanoni ri tou vha ri mapfurani vhukuma a nga u tou ralo thi ri ndi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa ndi kha ri hai vhathetshelesi ndi vha funa zwone hei zwino mbudziso yanga kheyi vhathetshelesi vhashu zwine vhone vha tou zwi ḓivha zwa uri ya hezwi ntumbu nṋe ndi a takala musi ṅwana nga tshi amba na nṋe kana hoyu ṅwana washu a tshi amba na nṋe a ri tshi khou amba na vhone vha pfe zwa uri wanga muḓulu khoyu a tou zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa ri malume ri khou amba muḓulu wanga thi khou amba uri mini ndi khou amba uri arali vha si na muḓulu a songo khakhea kana andra kana hanefho vha tshi tou ya mungana wavho. tshi amba na vhone tshi ri vhone kha vha ri foinele vha ri vhudza zwa uri tsho no vha takadza nga oyu ṅwana wavho u ita mini fhedzi kha vha pfe zwo ntumbu ri mini hoyu wanga muḓulu nda pfa tshivhala tshi ri malume i know uh, no, no, actually u zwi amba na nga tshikhuwa a ri ma, uncle nda ri yes my, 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 thizo ndi musidzana muḓulu wanga na pfa tshi ri uncle i know how to read a vha fe ndi tshi ri okay it's okay ndi khou shavha u ḓishonisa phanḓa muḓulu na pfa tshi ri a nda ri okay read me i listen you vha mpfa nda read me i listen you are okay what is number ndi zwine zwi a ntakadza a ri what is number nda ri number is 1 2 3 4 5 a ri hai i don't say count uncle zwino vha amba uri ndi dovhe ndi ri mini namba ndi mini zwino vhone vha ri foinele afho vha ri vhudza vha ri ntombo wei hayi wanga muḓulu u ni takadza nga hezwi kana hoyu ṅwana washu u ri takadza nga hezwi a tshi amba na riṋe kana sa tsumbo vha pfa ṅwana a tshi ri hoku kwashu kwa ntakadza nga maanḓa vha ḓo pfa ku tshi ri eh, malume na tshaya eh, na tshaya ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa thi ri kha vha ri dzavhene vha vhudze zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu zwo ri ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vhone kha vha ri vhudze zwo ri na vhone oyu ṅwana wa hafho kana oku kuḓulu kwavho ku vha takadza nga mini hi ri khou amba a tshi khou guda u amba kana u ṅwana wa muhurani wavho a tshi to amba na vhone uri mini kana uri mayume na tshaya vhone na tshaya we ahuna na zwiṅwe ri musi ri tshi kha ḓivha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vhone kha vha ri foinele vha ri vhudze vha ri ntumbuwe hayi zwa zwino nṋe ndi tshi to amba ngoho nṋe hoyu ṅwana wa hashu u ntakadza nga hezwi vha ri vhashu ndi nga takala nga maanḓa to pfa uri yowi hei afhavho hu khou ḓifha nga mini musi vha tshi khou suvha kha ntumbu mapfura a fm vha to vhudza uri he ntumbu hoyu ṅwana washu a tshi amba ri khou nyaga u amba uri a tshi amba u ambisani na vhone ṱhamusi a tshi khou ri baba um tshatshatshuwa um kha vha ḓo tou pfa ndi tshikili ṅwana u na tshikili ndi a mufuna zwino vhone vha ri vhudze vha to ambavho sa ṅwana wa havho kana vha to ambavho um sa, sa, sa hoyu ṅwana wavho a tshi khou amba na vhone uh, nga u to ralo uh, ndi amba uri vha ṱoḓa zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri ya hei a ntumbu a ndi a zwi funa hezwinoni fhedzi mara ndi tshi vhuya u si kale ri ḓo vha ri tshi khou amba zwinzhi miswaswo ya ḽavhuvhili i hone vhone vha tou funa fhedzi zwa zwino ndi thome ndi pfe uri vha kha ḓi vha vho takalana nahone vha khou ḓiphina na kha ntumbu mapfura ri khou suvha roṱhe thirwi vha ḓuvha ṅwana wa mangadza badi a tshi amba u a seisa ndi amba uri arali vhone vha tshi khou tou amba zwavhuḓi nga maanḓa zwa uri ṅwana wa takadza i kha vha tou ri vhudza zwa u khou vha takadza nga mini a ri khou amba uri u khou vha mangadza nga mini zwine ṅwana wavho ambisa zwone vha ḓo pfa washu muṱulu uri mini mayume na tshaya kha ḓi ro pfa a si zwithu zwavhuḓi hezwo a ri zwi ambe zwavhuḓi nga maanḓa thi ri mbo ḓi ri vhala vhoṱhe vho no khou ri ntumbuwe riṋe ri na thaidzo ya uri ri khou bva mapundu kana vha ri lukanda a lu tsha tou vhonala zwavhuḓi kana ya right vha to zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa vha ri ntumbuwe ndi na ndi khou bva mapundu kana vha na thaidzo ya ṅanga khadzi kana mavhala khofheni kana vha khou nyaga uri vha ḓi wane vha na lunzhemu zwino ha kana vha ḓi wana uri a vha tsha vhuya vha fhedza na u tshenuwa kana u ḓiwana vho tshenuluwa na zwiṅwe zwinzhi kha vha ḓiwane uri vha khou kwama hoyu ana vhakhaladzi nyalunako kha khofheni yavho Clomy and Skinny complexion zwavhuḓi nga maanḓa vha khou mu kwama ane a vhidzwa pfhi ndi prakia kha nomboro hedzi dza 081 870 159 5 kana 065 94 94 964 vha tshi ṱoḓa uri lukanda lwavho lu vhonale lu tshi sumbea kana na uri vha fhedze dzinganga khadzi na zwiṅwe zwinzhi zwine zwi yelana na muvhili wavho. A tshi zwi amba zwavhuḓi nga maanḓa a ri glomy skin ende vhathu vha no khou ri ntumbu ri khou ralo tsi ri kha vha ri tshone vha to sumbedza zwavhuḓi nga maanḓa vha ri ntumbu ri kha ḓi vha navho i na vhaḽa vho no khou ri ntumbu we ri khou swifhala magona a vho tonga zwirwetshu zwa kholomo u khou ri na hanefha ri a kona u zwi ita kana vha ṱoḓa u wana uri hayi ntumbu we ayi lunako lu tsha tou vhonala nga nḓila i khamadzaho thi ri na mitengo yone hanefho thi ri ndi skin glow cream ndi 250 skin glow black soap 120 skin glow skin repair 280 skin glow yellow bone oil 400 rand skin glow ashiri butter 200 rand ndo vha vhudza zwo ri kha vha kwame prakia kha nomboro idzi kha 081 870 1595 kana kha 065 9494 964 hafha arali vha nyaga u wana skin glow zwa khwine zwi vhona kha prakia fhedzi zwino ha ri mbo ḓi dzhena dzinyi nthuni fhungoni ḽa ḓuvha kheḽo ri khou vhudzisa vhana vha miyanga uri Arali vhone vha tshi khou ri, Hoyu ṅwana washu u a ntakadza a tshi amba, a vha sokou tou amba fhedzi, vha mbo ḓi tou zwi ita vha ri, Ntubuwe, hoyu wahashu u amba nga heyi nḓila. Nṋe ndi a zwi funa ṅwana washu, ndi tou mu thoma nga khole ndi tshi nyaga u pfa zwa uri u amba uri mini. Vhana vha miyanga, zwine zwi ita uri vhana vha pfe uri hai, hai, vha, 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 vha khou ḓiphiṋa vha hayani nga tshifhinga tsha lockdown. Kha ri homolose, kha ri suvhe roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa. Muṅwe muthetshelesi khoyu. Nda muthetshelesi. He nda. Ngafha Venḓa ma ndi mathini wa Venḓa ntumbu. Nda. Ee nṋe ndi khou tou dzhena kha heḽi ḽa uri ṅwana u ambisa hani ntumbu. Nda nduna. Ee nṋe ndi na kuṅwana hanafha hayani ntumbu kune ko ntakadza nga maanḓa ndi khou kusidzana ma ntumbu. Kha ri ḓo pfa. Ee ntumbu ndi ḓo pfa ndi uri ndi tshi khou vhuya hafha ku tshi ri malume zwino hafha vhone matshelo vha khou ya tshikoloni ndo tou pfa ntumbu. Vha khou ya gai? Tshikoloni. Tata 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 tshikoloni tshikoloni. Ee hu khou pfi ndi khou ya tshikoloni na. Ah ri khou livhuwa nga maanḓa ri khou livhuwa nga maanḓa ndi nnyi hafhanoni mukala wanga. Ndi Martin wa Venḓa Ntumbu. Ri khou livhuwa nga maanḓa Martin wa Venḓa vhathetshelesi vhashu ri khou livhuwa nga maanḓa kha hoyu muṅwe muthetshelesi zwavhuḓi nga maanḓa kha vha foune vha ri vhudze zwa uri hoyu ṅwana wavho u vha takadza nga mini musi a tshi amba zwino na musi vha khou tshimbila vha soko ei ai ima ndi ṱanye ndi swike hayani ndi pfe hoyu wanga ṅwana a tshi amba nga u to ralo thiri vhathetshelesi vhashu ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa songo khou sori ei ndi ḽa vhuvhili ri vha ri khou sedza zwori zwa khwine na zwine zwi ita uri takadza ndi mini arali tshifhaṱuwo tshi tshi nga mbodza a zwo luga na zwezwo ndi muthu o to ralo khoe muthetshelesi nda muthetshelesi Ntumbu ntumbu. Ntantu na ndi khou amba na nyafha U khou amba na tshifhaṱo Valentine bva nga fha Thembisa Ntumbu. Hallo Vali. Awe Ntumbu. Uri mini Vali? Ndi shapu we Ntumbu, ene uri mini Ntumbu? Ndi khou livhuwa nga maanḓa Awe ntumbu zwino nṋe kwanga kale dzi khou ku tshi tori ti mmawe zwino vha pfi Veronica ri tshi ri ma vha pfi nyikwa ri vha pfi beko beko nyika ḓo to dovholosa vali uri mini ṅwana ndi ri ṅwana o vha tshi ri ma vha pfi beko beko nyika tata vali tata ndati madekwana Ah, nda ntumbu ndi khou ri mini ntumbu ndo takala nga maanḓa vhone Ni khou amba na Phindulo Raji hafha Ntomboni. Khezwi ḽa Phindulo Raji. Ni khou amba hafha hu na ṅwana wa hashu thi. Kha ri ḓo pfa u itisani. Ho ṅwana tshi amba uri ndi khou humbela handa. Handa. Ndi khou humbela handa. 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 Tata tata Phindulo. Ndi ya vhundubu. A ri ḓo pfa vhathetshelesi vhashu ṅwana wavho u khou vha takadza nga mini right ndi musi ri kha ḓivha roṱhe kha vha fone vha ri vhudze zwo ri hai Ntubuwe Hoyu wahashu ṅwana u a ri takadza nga hezwi vhashu ndi Ḽavhuvhili ṋamusi kha ri vhe ri tshi khou borolowa ngo vhona uri ri tshi suvha ri suvha gai ri khou amba nga vhana thi ri nda ndi madekwana Ee, Ntumbu. kha ri ḓo pfa a uyu wavho u ita zwi itisani ngoho. Nṋe tshanga tshiṅwe na tshiṅwe tshi ḓivha uri tshi rengiwa nga didi. Ehe. Naho ndi songo renga tshithu wa tou vhusa uri o rengelwa nga nnyi ya maṱeki. So pfa o nga dedi. Ndi dedi khotsi a khotsi a dedi. Khotsi a ori tonda. Nda khotsi a ori tonda vho ṱuwani mara. Ndi Jabi Matumbu. Kho livhuwa nga maanḓa Jabi ndi vhafunzi nda. Sure. Mthetshelesa vha ri vhudze ṋamusi a vhone oyu wa vho to zwi itisa ndi a tshamba na vhone. Madekwana. Madekwana avhuḓi nga maanḓa muthetshelesi. Hu to ita hani ntumbu? Ro ṱwa zwavhuḓi nga maanḓa. Hafha no ṱangana na a ri vhathihi u bva nga ngeno Tshimbupfe Ntumbu. A ri vhathihi ḓo no to ri vhudza ni takala nga mini musi ṅwana a tshi khou amba. Nṋe ndo to takala nga nḓila ine ṅwana amba ngayo Ntumbu. Hezwiḽa musi a tshi khou amba a tshi tou ngo ndi tou farwa nga a hezwiḽa a tshi khou amba ndi pfa ndo sokou takala Ntumbu. Ḓo to ḓo to edzisa zwine a zwi amba. Ah, mara Ntumbu ri ḓo ri thi no ḓi amba afho Ntumbu nga te nyaka ayo chaya. Tata tata. Muthetshelesi ro vha ṱanganedza a ri sei afho ṋamusi kha u ḓo ri vhudza wa wa vho to itisa muthetshelesi. Nda. Vha ri mini na? Ro ṱwa zwavhuḓi nga maanḓa vha ri vhudze wa vho to itisani ha. Ah, hetshi vho ṱangana na Bachela hafha Springs ne. Bachela. Ee, hetshi tshanga hetshi tshi ntakadza hezwo tshi khou tamba na vhaṅwe vhana vha thi zwi ndo to tshi hwala Venḓa vho mahoḽa hafha. Okay so. Zwino tshi khou ṱoḓa uri ndi ḓo ni rwa nda ṱuwa tsha ri nṱaku basi ya hamba. Yini? Tsha ri nṱaku basi ya hamba. Orati ntumbu, he ntumbu. Nda. He ntumbu. Nda. Tshi ri tshi khou nyaga u ni lumelisa mani. Okay, ntakupa mahamba tetani. Kambe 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 na ntumbu. Karalo ntumbu. Mutumbu. Eh, kunjani? Ayikho. Njani? Alright, sure, sure. Sha sha. Right, muthetshelesa u ḓo ri a ri ḓo ḓiphina uri uri mini ṅwana hafho avho. Endra. Endra. Enda. Nda ndi madekwana. Enda. Nda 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 vha muyani kha vhambe muthetshelesi kha tumbu mapfura. Enda. Nda we. Afhanoni ndi swigiri i songo fhedza yo vhilaho khezwi. Muthetshelesi madekwana. Ntumbu. Nda nduna. Kha vha bve ndo vha thetshelesa muthetshelesi. Nzamsuna. Nda. Vha ri mini ntumbu. Ndi hone. Ndo takadza nga ṅwana nga Nzamsuna. Kuri mini? Kuri Nzamsuna. Tata. Ndi muthetshelesi ndi madekwana. Vha ri mini vho ntumbu. Ndo takala mukala wanga. He vho ntumbu. Nda. Vha songo amba vha fa gini ḽa mavhele a vhathu ngori vha ḓo fhedza vho fheṱiwa. Vha khou amba na Riangwele ra muḓingana afha. Riangwele ri vhudzeni uri mini ṅwana afho hayani. U khou nyaga uri sobo yo ḽa na vhuswa uri musobo wo ḽa na vhuswa. Nda. Nda muthetshelesi. Ntumbu. Nda nduna. Ndi ṅaledzane nda kiṱalifano bva kha shandane ya vhakoma. Khezwiḽa ṅaledzani. Ee, nṋe wanga tshi amba bota sihi. Uri mini? Sihi. Sihi ndi mini ndi swiri? Ndi swiri ntumbu. Nda tata. Tata. Muthetshelesi madekwana. Nda nduna ntumbu. Ndi kha Tumbu Mapfura online radio vha kha ri vhudze-vho afho avho khou tou itea mini ṅwana a tshi amba na vhone. Muḓulu wanga tshi suvha uri mayume a tshea khihe tshithu khou yona. Iri huna khou yona. Vho ṱangana na Owen Valeva with bank anda Tshamudane FM. Ndanda. Wene. Tshamudane. Kha ri ḓo bva Tshamudane. Ee, vhone ndi khou ri kha vha ri hotspot hafho noni ri die live ro vala hanefho kha dzikhamera ngori a ri kulesa mani. Ai mani na khou yona, na khou yona. Na khou Nda muthetshelesi madekwana. Ndanduna. Ndanduna urini? Nṋe ro rumela ngeo. Kha vha ḓo ri vhudza mani. Awa ndi vho Kharive nga hafha vhufuli. Vho Kharive we afho vhufuli muḓulu kana ṅwana u khou ri mini kha vhone? Hoyo hana malimi mara o to vhuya ntakadza ḽiṅwe ḓuvha musi ro rali ri khou dzula a khou vhona mukegulu vha khou bika thirini. Hezwi vha tshi bika thi vha mbo ḓi dzhia lufo vha lu ṱoka fhaḽa kha muroho vha bvisa muthotho vha thetshela muṋo kha tshanḓa. Khezwo. He, he, hezwi a tshi vha vhudza uri vha khou ita mini vha ri ndi khou thetshela muṋo. Ee. Ee, hezwi vha tshi thetshela muṋo hafhaḽa ḽiṅwe ḓuvha khezwi ṅwana u khou tamba fhaḽa nnḓa u khou gidimedzwa nga kugwanana kugwanana kokuḽa kuna kukomela maṋo kwa mbo ḓi mu gavha nga hafha kha milenzhe. Zwino vha mbo ḓi ḓa vha ri a i ngo mulumana. Ee. A mbo ḓi ri hai a i ngo nduma ya tou nthetshela. Tata, tata, tata. Ndaa, ndaa. Danki. Ai, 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 ai. Zwa he nda ndi matekwana. Ei, zwi amba uri o ṅwana o vha khou tou thetsheliwa nga mbya ngori o vhona mke mbya kani mbya yo vhona mukegulu vha khou thetshela ri ande kuthetshelo kulenzhe uku. Hei, he nda ndi matekwana. Ei. Ah, ne mina tombo ndi gudani mazibigiri afho bva tshikonesa. Khezwi ḽa gudani. Ee, zwino nṋe kanga ngei Thembisa ndi dzula nako na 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 mathosa na mapedi. Ee. Zwino kutshia ee zwino kutshiana ku soko ri mbeu mbeu. Ndi mini mbeu zwino? Ah, u tonga ndi wana nga tshithosa ntumbu. Ee, zwino zwa uri na musi ni khou ri i lege mbeu. Ya, ku soko mbeu mbeu. Hei ared, hai vhana vha takadza mara we. Ah. Nga ma Hei, ndira ndi matekwana. Enda. Ai, afhanoni ndi khou vhona ho dzhenwa huṅwe. Or enda mthetshelesi. Nda, Enda. ndi madekwana. Madekwana vhuḓi ntumbu ni ri fhedzi. Ndo ṱwa kha ḓo mbudza oyu wavho u vha takadza nga mea tshi amba i. Nṋe tshanga tsha tshidzina tshi ri baba ndi khou ṱuwa ndi ḓi ndoṱhe. What? Tshi khou ṱoḓa uri ndi khou ṱuwa ndi ndoṱhe. Eh. Ndi khou ṱuwa ndi ḓi ndoṱhe. Tata. Hey, ndra ndi madekwana mthetshelesi wo fhedza ino ndi madekwana. Ndra. Eh, afha. Hey, ndra. Ntumbu. Ndi khou mangala uri vha gai vho mme vho makhadzi wa vhana urini. Ah, nṋe ndi hone Ntumbu, ri ni Ntumbu. Ndi hone ri khou suvha roṱhe ṅwana wa miyanga. Ri khou suvha ri hafha Pitori Ntumbu. Ndi nnyi? Ei, ndi Mulalo Ntumbu. Laliza wa tshifhaṱo tsho no nga ṅwando. Lali ḓo mbudza u tisani ṅwana waṋu a tshi amba ḓo to mbudza vho ambisani. Ntumbu wanga tshamba a tshi khou nyaga Vienna Ntumbu uri ene u khou nyaga ṋama ya vhurotho. Ḓo dovholosa uri mini? Uri ene u khou nyaga ṋama ya vhurotho a tshi ḽa Vienna. Tata Lali ndi ḓo farwa nga nḓala. Vhathetshelesi washu ndi na fani vheiwe nṋe ra soko na fani right ndi musi ri kha ḓivha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi. Ei, muṅwe muthetshelesi ko hoyu ndi wo fhedza avho vhathu vho. Hendra. Enda vha ri mini na vhathu. Ah, ro ṱwa zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi. Nda. Kha vha ambe na nṋe vha muyani. Enda. Au. Nda. Ntsumbu. Nzanzuna. Ndi ri hu vhe vhusiku havhuḓi Ntsumbu nṋe ri a lala zwino. Ah, kha u laliwe ri ḓo vhona na lotsha. Nzenze. Nda. Right ndi vhudze ri kha ḓivha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu thero ndi kha ḓipfi ntumbu mapfura a ndi suvha kwa torali ri khou livhuwa nga maanḓa vhoṱhe vho no khou ri hayi ntumbu we hayi ndi khou ḓiphiṋa nga maanḓa khou thetshelesa ntumbu mapfura online radio ndi amba uri vha wa ndeme vhathetshelesi vhashu thero musi vha tshi khou ri hayi ntumbu we nṋe ri khou ḓiphiṋa nga u tou ralo kha vha ri thome ri dzhie luimboni ri tshi vhuya ri na zwinzhi zwe ra vha farela zwone nga u tou ralo kha stay tune and vha enjoy it ri ya vhuya sikale zwa zwino ri ḓa tshi khou vhuya na more fun comedy yo lala holu luimbo ndi lwa Ramsey kana Ramsey Ramalaṱa Ramsey a mbo ḓi ri onkhana mulovha no swika holding my face. Baby, do you remember that time ndikumupanda nga December? Akohana body mwana ndisakutenda. Shida ndisina na peni. Uchibarabara mbana batenda. Oh, asateni, asateni, chisateni, just drive it to no no. Acheni pe, acheni pe. What goes around comes back, around, comes back around. No sarantali. Aya, yo can't remember. Urumoto remember. Aya, yo can't remember. I always push myself to the limit, making sure I stay high. I am off the limit. It's alright, I moved on. Ndi musi ndo vha tamba luimbo lwavhuḓi nga maanḓa Ramsey Ramalata ri a onkhana murahu vhathu vhashu ri songo sedza muthu zwo ri tshifhaṱuwo tshawe tshi nga gondolo arali vha khou haniwa kha vha tende u na reason a tshi khou ri I don't love you. Ndi a vha funa vhaimbi vho no nga vho Ramsey, ndi vhone vhathu vhane mbiti dzavho vha dzi bvisela maikhini ngori a hone maauthi ane u tou u sedza ngoho o haniwa a vha khou tou gidimedza ṅwana wa vhathu. Vhono ḽi vhona ḽibudzi ḽa ḽibokoṱo maphongo o a ḽi pfesesi ane vhori vha tshi khou zama laki vhana vha miyanga vha wana uri vhathu vhashu keli ndi ḽibudzi maphongo vha ṱo wana ḽi khou ṱwa bebebebe abebebebebe endra he a i khou wina roṱhe zwavhuḓi thi kha vha ri dovhe ndi livhuwa nga maanḓa vhathu vhoṱhe vho no khou tikedza kana vhane khou vha na dzi sapoto kha tshiṱitshi hetshinoni thirwi kana kha shoni ngo to ralo khou ri ya vha livhuwa. A u to amba ngoho nṋe ndi khou nyanga u tou vhudzisa vhathu vhashu. Ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa thi ri kha vha ḓo pfa maṅwe mafhungo maḓi ya Codis Blankens. Hafhanoni u khou pfi muṅwe na muṅwe a songo vhuya a rwiwa kana u vhuvhutiwa nga phepho i hono vhuria ngauri Cody Blankens keep warm this winter. Nga mini vha ri vha khou vha fha zwikapa kana mobayi hoyi vha wana hani nga Codis Blanket vha ri vhuno vhuria a vhu nga ḓo fhambana na tshilimo ngauri zwikapa kana mabai nahone a ḓisa vhududo nga hono vhuria ii vha tshi ṱoḓa nguvho kana mabai a vhududo nahone ane vha ṱoḓa u zwi pfa na vhone vhaṋe zwo ri hafha ndo fuka. Zwino ha kha vha mu wane kha nomboro dzi tevhelaho kha 072 521 7421 ii ndi Codis Blanket vha khou mu wana kha 072 52 174 21 kana 081 40 600 54. Codis Blanket keep warm this winter. Zwino ha ho lindelwani kha vha mu wane tshifhinga tshi tshe zwino ngauri dzi khou farea mutengo nahone u khou tea u swikela nga nḓila ya khamadzaho ngauri vho fara 250 vha ya dzi wana 350 vha dzi wana vha ri kana vha khou renga vha tshi hoḓoni kana vha zozoni vha ri ri ḓo ḓisa vha pfa vhududo nga hono vhuria. Ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu thi riṋe ndi pfi Ntumbu Mapfura ndi suvha nga u tou ralo thi ri tshi khou ri aiwa u ḓiwana havho vho thetshelesa Ntumbu Mapfura aiwa ndi zwavhuḓi nga maanḓa nahone zwi a takadza thi ri zwi sa nṋe na ndavha uri vho tou itisani kana u ḓiwana havho vha tshi khou thetshelesa Ntumbu Mapfura FM hayi vho fara mini kana vho ngo fara mini fhedzi maṅwe mafhungo maḓifha a si aya. Tshi no ḓaḓa. Zwenezwi ni tshi no ḓaḓa no ita pulane dzoṱhe sa munna, khonani yaṋu a tshi ri zwi nga si ite, ni tshi khou rwiwa nga venyu. Hu na Maungani Lodge, rumu iṅwe na iṅwe i na air conditioner, Wi-Fi, DSTV, bathroom na thoilethe. Luxury rooms dzi khou thoma kha R100 fhedzi. Ni a zwi pfa uri ndi ṱhukhu heyo. Maungani Lodge i wanala kha tshanḓa tsha u ḽa, tshiṱaraṱa tsha u thoma u bva Migeroni Cave. Vha nga ri kwama kha 076 060 7356. Maungani Lodge. Ah, ndi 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 a kholwa vho zwi pfa vhathetshelesi vhashu musi Eh, ndi ndi amba uri ndi a kholwa uri vho zwi pfa zwori hafhanoni dzi khou vhuya vhukuma a vha pfi a si zwi maṅwe Zwenezwi ni tshi no ḓaḓa no ita pulane dzoṱhe sa munna, khonani yaṋu a tshi ri zwi nga si ite, ni tshi khou rwiwa nga venyu. Hu na Maungani Lodge, rumu iṅwe. Alright, vha ḓo ri farela kha mungo to ralo fhedzi vha ḓo to zwi pfa uri ya ndi tumbu mapfura ri kha ḓi vha navho ngo to ralo fhedzi vha songo fhela mbilu ndi a kholwa zwo ri ah, nga nṱhani ya mitshini dzithekhiniki ri ḓo vhuya u si kale ra vha vhudza zwo ri zwi itisani khe ya maṅwe mafhungo avhuḓi nga maanḓa nga Maungani Lodge vha ri rumu dzavho ndi dza maṱhakheni nahone vha khou ḓipfa uri vho ḓigeḓa na muthu wavho kana mufarisi wavho Maungani Lodge vha ri musi vho ḓa u ḓigeḓa vha khou wana aircon i hone nahone i tshi vha dudedza kana u vha rothodza kana na Wi-Fi vha downloader kana u tamba dzi game dzi game internet ndi mahala nga Maungani Lodge DSTV vha to puṱedza channel iṅwe na iṅwe ine vha i funa nga Maungani Lodge vha ḓo tamba nahone vha ḓi wana vho nakelela Maungani Lodge vha ri kha WhatsApp kha vha ri kwame nga 076 06 73 56 hezwi zwoṱhe zwa madzanga vha tshi nyago ḓibvisa vha tshi khou ruliwa nga muya kha vha ye Maungani hafhaḽa Ṱhohoyanḓou nga u to ralo Maungani ri khona ri tshi dzhena nga hafhaḽa badani ya Migeroni u tou bva hanefhaḽa vha vhudzise uri afha ri bva nga lufhio. Ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa vhathetshelesi vhashu thi ri ri khou suvha roṱhe thi ri kha vha ri dovhe vha vhudze zwavhuḓi nga maanḓa zwori ya hu na vhathu u tou amba ngoho une u tou musedza muthu wa tou zwi vhona zwori a ri khou wana zwori kusikeliwe kwawe ku tonga mini mara hu na vhathu vhane hoyu muthu u tou zwi vhona zwori ha ngo fhambana na tshibakete vhana vha miyanga nda hu na one madzithu ane u tou sedza zwori hetshi ndi tshibakete ndi vha ndi sa ḓivhi zwori ndi tshibakete tsha mini mara fhedzi wa mu vhona zwori hafhanoni ho vha hu khou itiwa tshibakete kana kufagana ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi hu si kale ndi a dovha nda vha na vhone thi ra dovha ra amba zwori vhone vha khou ḓiphina vha gai zwino mbudziso kei vha wana muthu wone a tshi nga tshifagana vha nga ita mini vha nga humbela u ka maḓi nda Zwino vhaṅwe vha nga vha tshi khou ḓivhudzisa uri ntumbu wee zwino ngauri kereke a dzo ngo vula kana zwa zwino ri nga vha ro ḓaḓa zwo ri ri connecta hani na mudzimu washu ane ra mu rabela mafhungo maḓifha khea the kingdom of light international prophet ebenezer vha ri mini the grace which the impossible possible kha vha ḓo tou pfa ndi muḓinḓa wa mudzimu vha khou ri kha vha ḓe vha vhe navho kha thabelo ya miṱa hafha kha online vhone vha tshi ṱoḓa prophet ebenezer uri vha ite thabelo na vhone vhone kha vha vha foinele kha 072 32 90 379 vhaḽa vhone khou ri ntumbu Ri ṱoḓa u ḓiwana ri tshi khou sendedzwa vhugaloni hone hone ha mukhethwa Prophet Ebenezer vha ri zwo luga na kha Facebook vha ri Prophet Ebenezer M. Kana vha tou vha foinela kha 072 329 0379. Vha thetshelesi advert iṅwe na iṅwe ine vha khou i pfa hafha ri tshi khou vha kunguwedzela na kha page i hone. Kha vha tevhele zwidodombedzwa zwoṱhe ngauri zwa khwine zwi wanala kha Ntumbu Mafura Online Radio. Ndi suvha na vhone. Alright, ri kha ḓi vha na vho thiri vha thetshelesi vhashu thiri vha songo fhela mbilu ri tshi kha ḓi vha navho ngo to ralo ri tshi khou ri ha vhathu vhashu ndi ḽa vhuvhili a ri tende vhana vha miyanga thiri na zwinzhi zwi khou ḓi ṱoḓa mafhungo ndi manzhi thiri kha ri tende zwori ndi zwavhuḓi vhathu vhashu nṋe ndi khou nyaka u tou vhudzisa mbudziso nthihi uri hendra u to amba ngoho vhathu vhashu ei yane Nṋe ndi a zwi funa zwithu zwine zwi to ambiwa tree vha songo tata vha songo shavha a vha vhe na riṋe hu si kale ri ḓovha ri khou dzhia dzi comment ri tshi khou vhala zwo ri khou suvha ri tshila gai a vha tende uri maḓuvha a fani ṋamusi ndi ḽavhuvhili ri fanela vha ri tshi khou homolowa ri khou ita u sedza uri zwino na zwiḽa ndi zwifhio zwa khwine thi ri right thi ri vhone kha vha ri vhudze fhungo khe ḽi ḽa ḓuvha Ndi nnyi mudededzi ane u tomba ngoho kana ni a dzhena tshikolo kana ni dzheni tshikolo vha ambe zwo ri hei a ntumbu ho vha hu na vhaṅwe mudededzi vhane vho vha vha tshi takadzesa hei ri khou amba vhadededzi vhane u to amba ngoho na nga madzina vha ambiwa thi ri a ndi amba uri zwi a takadza nga maanḓa thi ri vha to amba zwavhuḓi nga maanḓa vha ri hei ya ntumbu ya ndi a humbula tshikoloni hu na vha mudededzi sa tsumbo nṋe sa tsumbo ndi nga ḓi ri hei a nṋe mudededzi vhe vha vha tshi ntakadza nga maanḓa ndi vhaṅwe munna vhe vha tshi pfhi vho rasikhanya hei vho peter ri kha ḓivha navho thi a ri ḓiphine kha ntumbu mapfura vhoṱhe vho no khou ri ntumbu we ri khou nyanga u rumela dzi advert kha vha rumele nga nḓila ye khama dzawe thi ri ro vha ṱanganedza ndi kha ntumbu mapfura online radio kha vha ṱoḓa ri vhudza vha ri ntumbu we hei ndi kha ḓivha tshikoloni yo vhona vhaṅwe mudededzi vhe vha vha tshi ḓi itela hafha ra ri tshi to ḓiphina ri tshi sera arali vho tshi khou pfi ra tshi nga sera ganama ra tsukisa hembe ndi uri vha sathu swika ra tshi funga ri mini fhedzi mara vha tshi swika a hu tshi tea zwithu zwino havhaḽa vhoṱhe vho no khou ri ntumbuwe ri khou ṱoḓa u itelwa house plan kana ndi nnḓu yo tou itisaniho kana i vhonala yo tou itisa hani juju house plan vha ri ri ḓo vha itela house plan yavho nga nḓila ine vhone vha ḓo takala a hu no pfhi ndi nnḓu ḓe lini ga juju house plan ya ḓirowiwa vha vha kwama hani kha 072 vha vha kwama kha 072 66 96 85 072 66 96 985 Juju House Plan na zwiṅwe zwinzhi zwine vha ḓo vha ḓirowela zwone zwi tshi yela kha nnḓu yavho. Ri tshi vhuya luimbo ndi vhathu vhashu thi ri vha ri vhudze zwavhuḓi nga maanḓa vha ri ntumbuwe mudededzi we vhuya a vha tshi ita zwithu vha ri vhashu thi ṋamusi ndi ḽa vhuvhili vha zwi vhona ḽi anga ḽo dzikanyana ḽi anga uri ṱhamusi ḽi anga ḽi a ri rotholinyana fhedzi mara kha vha ri vhudze sa vhone muthetshelesi vho thetshelesa ntumbu mapfura ri tshi khou suvha na vhone thi ri vha ri vhudze vha ri ntumbu ya hezwi ndi tshi khou suvha ngo rali ri tshi khou takala ri tshi khou ḓiphina ngo thetshelesa ntumbu mapfura mudededzi wa vha tshi ḓi itela zwavhuḓi nga maanḓa ndi mudededzi vhane vha pfhi vhonyi nga nḓila ine ya vha ya maṱhakheni ri tshi vhuya luimboni vhone vha khou ri vhudza zwori ya hei havha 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 mudededzi vho vha vha tshi ita zwithu ntumbu hey havha havha mudededzi vho vha vha tshi ḓi itela nga nga nḓila ine vha ṱoḓa zwi pfa zwori ya ho munna mudededzi ndi a ndi a muṱhogomela kana ndi a mu respecta vha thetshelesi vhashu ndi madekwana avhuḓi nga maanḓa ndi ḽa vhuvhili thi ri kha ri tende ndi zwithu zwavhuḓi nga maanḓa musi wo thetshelesa tumbu mapfura ri a vhuya luimboni I'm such a queen. I am a queen. And you'll never break me. Oh, I'm a queen. I'm such a queen. Yes, I'm a queen. And you'll never break me. I'm gonna be I'm gonna be Three years of my life gone, all gone. Won't hold me back. Vha zwi pfa na vhone vha na zwone ndi dzikhomba indele ndlela ende musi ndo vha tamba heavy khuza heavy k nḓila dzi a fhambana nokwazi vhusiswa a ri tende vhona vha miyanga thi ri vhathu vhane vha tou zwi vhona zwo ri ngoho mbifho yavho arali u tshi khou pfhi ndi hwenya vha tshi nga vha vho swika mozambique nga dza ḓaka ndi nḓila a ri vha tendele vhathu vhane u tou amba ngoho kusedzele kwavho u tou zwi vhona zwo ri ho vha u khou zama u itiwa tshivhoni And the fall tshivhoni tsha ṱereṱere kisses ha fhedza ho itiwa muthu afho fhethu fhedzi ndi zwavhuḓi nga maanḓa ndi tsiko I get you. Ndi a tenda vhana vha ande vha thembisa ndo amba zwavhuḓi nga maanḓa ndi ri ahuna na ḓuvha na ḽithihi ḽine vhone vha tshi khou thetshelesa ino mbekanyamushumo vha ḓo ḓi sola ndi zwithu zwavhuḓi nga maanḓa khea mafhungo aḽa maseo na makwakwalara ndi khou amba uri maseo na makwakwalara ri khou amba uri arali vha tshi khou vhona mudededzi khoyu o ḓa na tshienda tshienda tshi tshi tonga ri khou amba uri vha khou mu vhona ndi mudededzi khoyu o ḓa tshienda khetshi tshi khou vhonala tsho sedza nṱha pholisho to zwi vhona zwori hei yo konḓelela yo guma vha nga ndi tsho sea na mbuso yanga ndi uri hezwiḽa zwo pfhi ni songo sea vhuhole ni tshe ṅwana mara ndi khou amba uri vho hezwiḽa zwo pfhi vha songo sea vhuhole vha tshe ṅwana vhana vha miya ara mudededzi o pfukha ḽupu vha khou ṅwala helira ndi mudededzi vha tshikoloni vha khou ṅwala vha khou ṅwala mudededzi vho pfukha ḽupu hafhanoni ya bannda vho rwa upfhi mini ndi bofhelo ri vha ri kheḽi bannda hafha kha vhuruku ho itiwa bofhelo ḽo zonyana kheḽi ndi nga ndi a zwi vhona vho valentine ngafho ndi khou amba uri vhathu vhashu khoyu mudededzi vha to zwi vhona na vhone vhaṋe uri ri vha amba uri khoyu mudededzi o rwa nga bofhelo vhona mamiyanga o sedza ngei heḽo vho vha songo sea vhuhole vha tshe ṅwana vhathetshelesi vhashu ndi ane mafhungo uri vha khou ri vhudza zwa uri mudededzi wa vha tshi vha seisesa nga mini na ma Vhadededzi ḓo to ri vhudza vha vho to lenga kha ḽi bofhelo ḽo to rali vha khou ṅwala hu khou ṅwaliwa hapfi the simultaneous and chemistry. Hey, are you concentrating? Vha uri hey, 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 please ini ri ḓo ni bvisa kilasini kha vha thome vha rectifye vha bofhelo khombo ri songo seiwa vhathu vha tshikale vhadededzi vha tshikale. Vha khou ḽi vhona bofhelo khombo vhudziwa pfhi bofhelo ḽa mudededzi nga tshikhuwa ḽi pfhi mini hupfi vho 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 ita mini pfundo hapfi ei hapfi what are you laughing at, what are you laughing at? Hapfi hey, hey, hey boy Ntumbu, what are you laughing at? Teacher, you skip, you over ramp a loop of a belt. A vha ri thuse vha tshi dzhena vha tshi khou amba uri mudededzi o vha takadzesaho vha thome vha mbudze zwori vha ri Ntumbu u pfuka ban tshilupu zwi pfi mini vha tshi khou vhudza mudededzi vha khou sea vhana a vho rwa nga hembe. Vhadededzi ni na thaya aḽa mahembe ane a vha na dzimbalelo anea ndi nyaga u vhona mudededzi wa vhukuma banda ḽo ṅwalwa pfhi hall vha tshi khou ṱongela badi. Ndi a funa madededzi a science and technology hu khou ṅwaliwa self are you concentrating? Ḓo ri ndi to zonyedza zwavhuḓi ndi khou nyanga u tou guda u vha mudededzi ṋamusi. Ri khou amba uri mudededzi khevha vha vha ḓivha vhadededzi vhavho vho no seisesa nga maanḓa ri songo vhudzwa vhadededzi vho no boresa kilasini khevha ṱhamusi ṱhamusi vhuri khou tou rali. What are you laughing at? Ntumbu, what's wrong? Kha vha mbudze vha vha khou nyanga u vhudza mudededzi uri your trouser is over ramp. Bofhelo kel kana ḽo tenda ndi ḽone ḽa mudededzi. Zwino a vha ri vhudze zwori vha tshi amba navho vha to ri mini kana vha tshi khou ri hey teacher please vha khou nyanga uri mudededzi a zwo bala. Zwino a vha ri vhudze zwori ndi nnyi mudededzi wa vha tshi vha takadza nga maanḓa vhusiku ndi avhuḓi nga maanḓa kana madekwana avhuḓi nga maanḓa a vha fone vha ri vhudze vha ri Ntumbu ni khou tou nkhumbudza mudededzi vho nnyi vha ḓi pfesa uri vha vha tshi takadza kilasi. A ri khou amba uri vhathu vhe vha ita uri vha phase kana vha wane vha hone ya ne mahembe a vhadededzi u wana rwa nga ḽihembe ḽo tou pfhi ri a ni funa ni na athaya vhewe special congratulation ndi vhadededzi I thank you the way how you dress you make me feel. Zwino ndi khou vula ṱhingo ndi sathu ṱuwa vhathetshelesi vhashu tsi ri ri to amba vhana vha miya ngori vha to amba vhe ri a Ntumbu we hei ango tsha muṅwe ano khou tou nkhumbudza vhaṅwe mudededzi nga bofhelo vha pfhi vho nga ri khou amba uri bofhelo ya huna vhadededzi ndi a vha funa nga maanḓa. Teachers, you are awesome, an awesome teacher. Kha vha mpfonele kha 072 90 19831 vhone vha khou ri vhudza zwa uri Ntumbu wei ndi khou humbula mudededzi ufhio wa vha tshi seisesa nga maanḓa. Nda muthetshelesi nda ndi vho Managele Mabunda vho ḽifinya Mabunda ndi ḽifinye vho ḽifinya Mabunda no ita a ndo ita Mabunda ndo ḽo ḽo lwa vhukuma ya ḽifinya Thevha mudededzi he mukana ḽo ita ḽo ita ḽo ita ḽo ita ḽihulwane ndi ḽa vho Managa tata ka vha foune vha ri vhudza vha ri ya Ntumbu hei vhaṅwe mudededzi vho vha tshi ri takadza nga maanḓa vha thetshelesi vhashu thi ri hei kha ri ḓo amba kha vha founele vhaṅwe vha ri Ntumbu hei ḽi bofhelo. Endra ndra khamba ndi nnyi ndi ḽa nnyi a ri ambe a ri vhudze ndi nnyi u khou humbula nnyi mudededzi wa khwinesa i khou khatha u khou amba o fara atsha ya maruḓa khuhu Hendra Hendra Hello. Ndra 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 khaladzi. Ah, Kha ri vhudze mudededzi we vha tshi takadzesa a tshi humbula bofhelo kana musonye wa mudededzi wavho u humbula vhonyi. Ndi khou humbula vho maboho. Kha tshifhio tshikolo? Kha tshikurukuru. Tata. Bye bye. Ndi na ri khou livhuwa nga avha vhathu vha ri ḓo founa vha ri vhudza vha ri tubu hai riṋe ri a takala ri tshi humbula hei ya zwithu zwa kale tshi ḓifha wi ri tshikoloni he no ṱuwa na sobo ni tshi to swika no dinalea luṅwe ni songo fhiwa yo khera ni tshi to swika ha vha hu na vhadededzi vho no seisesa nga maanḓa vhathetshelesi vhashu a vha ḓo ri foinela vha ri vhudze nga to ralo ri khou livhuwesa nga maanḓa vhoṱhe vho no khou ri ha ntumbuwe ro vha roṱhe a ri gidimela milaedzani hafha ri vhone zwori miṅwe ya milaedza yo rumeliwa hafhanoni i khou ri mini kha vhaṅwe vha vhathu vhane vha to amba uri ha ntumbu hei tsha muṅwe kho iṅwe muthetshelesi muthetshelesi ndo vha ṱanganedza ntumbu we nda ndi khou amba uri hu na ḽiṅwe ḽa ḽi tshi pfi ndo tsha mudzinga thi ri ya heḽo ḽi zwino ḽo vha ḽi tshi penga tshipengo mani vhone ḽa ḽi tshi ita zwithu kilasini iḽo heḽo zwino ḽi ḓa na miṅwe miḓa yeyo ḽo ambara na ḽiṅwe ḽikipa hedzo vha ḓo sea nga maanḓa yeah yeah ḽo ḓi ḽo ḓi ya nga muzonyo hey ah vhone vhone ḽi a bofhelo ḽe nda ḽi ita ḽi hani ene zwino ḽi na mukhavhanyana vha khou vhona ha maso ni tshi isa tshaḓa ni tshi isa tshaḓa ni tshi khou nyanga u rwiwa ni ḓi tou kwamisa na mukhavha ha vhathu vhashu ni ḓo rwiwa ende zwino ḽi a maphula zwino ee ha ḽo ḽi khou fhaṱela uri ḽi a zwi ḓivha zwo ri ḽo o frempa ngafha tata thetshelesi ndi madekwana Hello. Hendra. Madekwana. Madekwana avhuḓi kha Tumbu Mapfura online radio kha vha ri vhudze ndi nnyi mudededzo wa tshiseisese. Ndi Mulaudzi Tshilidzi. Ee, ndi nnyi mudededzo wa vha tshi mutakadza nga maanḓa kana ane na zwino u kha ḓi mu humbula. Ndi Vho Manenzhe. Vha vha tshi to itisani Vho Manenzhe? A tshi vha vha khou ri imbela kilasini vha tshi vha khou funza. Ee, vha tshi khou imba? Ee. Ee, vha blind hai ni vha lumelise ni ri a ntumbu uri ndi khou vha hala vha vha tshi itela vhana mutakalo. Hey. Okay. Nda mudededzi ndi madekwana. He ntumbu yo ndi tshifhiwa tsha Venḓa ma. Tshifhiwa tsha Venḓa ndi nnyi mudededzi wa vha tshi to ni takadzesa a tshi to ita zwithu tshifhiwa fia bomo. Ndi papasi ma mungano wanga papasi u funze ndisoni afho a ḓivhalikani. Vho khezwo vha vha tshi ita zwithu vha tshi takadza vho papasi. A ḽi shamula ḽiṅwe ḽi ri khou tonga khethesi ma mungano ri khou vhona zwa nga ngomu. Tata. Hendra. Nzanza. Hurini. Nṋe ri yone ntsumbu. Kha ri livhuwe. Nṋe ndi khou ṱoḓa u tamba nga muṅwe mudededzi hafhaḽa Mphaphuli tshi ri. Nda. Ho mudededzi a tshi itwa vho Gunman Maṱodzi. Khezwo vho Gunman. Ndi khou ri u ḓo wana ḽihemmbe ḽia ḽa mbalelo kana mugipo wa hone thi. Vha tshi fhedza vha mbo ḓi pennda goloi nga pennde yo pennda nnḓu mani. A ta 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 ta. Ri khou ḓivhidza nga maanḓa na vhadededzi vhashu nda hai. Hendra. Hello. Ndra, ndra ndi kha ntumbu mapfura a ri ambe. Eh ndi masiku makano bva tshanama. Eh khazwo tshandrama. Eh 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 huno ndine tshi ntakadza badi man. Ndi vho nyenevho. Ndi vho diara man. Ya vha vha tshi to zwi itisani hu tshi ḓifha. Ah vha vha tshi vho fha ḽiṅwe bofhelo ne. Ḽi a fhira ḽa ntumbu. Wai nga kule. Vhone vhone zwonyedza navho vhone zwonyedza. Ah tata mugana wanga. Bye bye. Ri khou livhuwa nga maanḓa vhathetshelesi vhashu vhaḽa vho no khou ri ntumbu wei ri a takalela u ḓiwana ri tshi khou ita zwo no pfhi em kana ndi emfx signal havha ndi vhane vha khou ri ntumbu wei ri a zwi tama u ḓiwana ri tshi khou pfumbudziwa ngauri ri wanisani masheleni zwino ha emfx signal 500 per month vha khou wana current metals gold nas 100 kana mentorship 1000 once off afha ei hango khezwiḽa ra mbo ḓi lugisa mitshini mentorship ine vha khou wana once off ine ya khou ri one trading psychology money and risk management learn and beat the market maker banking details vha ḓo dzi wana hanefho kha page zwino ha vha tshi ṱoḓa u ḓiwana vho ita buto kana masheleni ane a sina vhukono. Kha vha ḓiwanele ho avha vha EMFX vha vha wana hani ndi contact detail vha khou vha foinela kha 082 061 1177 kana 074 414 7686 ndi a dzi dovha 082 061 1177 ndi EMF X mentorship hafha vha tshi nyaga u ḓiitela vhubindudzi nga vhone vhaṋe vha sa itelwi nga muthu kha vha ḓiwane vho thusalea ha EMFX ndi kha ḓivha navho vhathetshelesi vhashu toni ndi hanefho ne vhone vha khou ḓi ri vhudza zwo ri a ntumbu wei hei a mudededzi we a vha tshi ri itela machipsi u amba ano maḓuvha vha to amba zwori hei a ndi avha muthu vho no pfhi vhonnyi ri khou livhuwa nga maanḓa zwe zwino ri a vha ri tshi khou fhambana na vhone fhedzi a thi sokou tou fhambana na vhone zwo tou ralo vhone vha amba na riṋe vha ri ntumbu hayi eh, ndi a zwi funa u ḓiwana eh, ndi tshi nga inwi ndi tshi khou vhona mudededzi o tou raliho a nga u tou ralo a vhathetshelesi vhashu vhone a vha funa vha ri vhudze zwori ndi nnyi mudededzi wa vha tshi ita machips musi a vha tshi kha ḓi vha zwikoloni nga u tou ralo vhathetshelesi vhashu thi ri ya ndi nga tou ralo um ei kha vha ri ndi thome ndi sedze ngafha ndi khou wana zwa zwiṅwe zwa zwithu hafhanoni a zwi khou tou tshimbila zwone fhedzi zwi ḓo luga ndi ḓo vhona uri ndi vhonyi vho rumela milaedza vho no khou ri antumbu um ndi kha ḓivha na inwi nga u tou ralo ri khou thetshelesa ntumbu mapfura fm kha vha ḓiphiṋe nga u ḓiwana vha tshi khou ḓi mvumvusa nga u tou ralo heyi ṋamusi vhaṅwe vha nga ḓi vhudzisa ei ntumbu u khou tou itea mini na mini ṋamusi thekhiniki a i khou tou ita zwone ro mbo ḓi weliwa nga ṅwando kha mitshini hafhanoni sezwi zwe ra vha ro vha vhudza zwori ei vhathu vhashu thuso i khou ṱoḓea nga u tou ralo kha vha ri ndi dzhene ngafha ndi a zwi pfa zwori ndi ḓo vha ndo dzhena zwavhuḓi zwone zwino ri ḓo vha ri tshi khou fhambana na vhone kana ri tshi khou ri hai masha vha songo fhela mbilu fhedzi mara a vha ri ndi dzhene so heḽi tombo ḽi a rwa vha ri tshikoni tombo kheḽi a afha rongo dzhena venḓa ri khou suvha thi ri a hone maḓithu ane a fana na vho ḓora a hone vhathu vhane u tou vha vhona nga ṱhafu u tshi dzula nga ngei ha tshisele kana u tshi dzula nga ngei a si vhone vhatukana vhane vha nga vha levhela vhanoni vha na dziṅwe vha na dziṅwe zwishasha nga hanengei gondeni tshiṱavha maranzhe shanzhai Ango khoyu ḓora usaba u ṱunya mavhudzi ndo vhuya nda mala muṅwe musadzi o no pfi Elisa ṅwana wa mafula hoyo ngwana nasi o ngwesa khomboni ndi ngazwo zwe nda vhuya nda sima nga zwo luimbo lwa uri ḓora ngoho ni musadzi wa muṅwe ḓori ni musadzi wa pangwa ḓori ni musadzi wa pangwa ḓori ndi ḓo malwa nga nnyi ḓori ndi ḓo malwa nga nnyi ḓori ḓora we ngoho nga ḓora we ḓora we ḓora we. Vha zwi pfa ndi maṅwe a matombo ane ndi a ṱhonifha. Ro vhuya Venḓa. Vhanefho ne vha vha hone thi ri mutuka wa ya vhipfi. A dzi ambei bende. A ḓora no maliwa. Right ke zwo ri tshi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa thi ri tshi ri vha thetshelesi vhashu thi ri vhoṱhe vho rumela milaedza vho no khou ri ntumbuwe. Ndi khou livhuwa nga maanḓa ya khezwo ndi vho obi vha ri out of order. Ya zwi kwamba mini yuwi vha ri ntumbuwe. Ndi khou ri humbudza vhadededzi vha kale vha ri ntumbu mapfura fm ri khou suvha nzhelele ko iṅwe ri muzihi. Ndi nṋe khwevha aizi thi ri a ri ntumbuwe ri khou ḓiphina nga maanḓa. A ri ntumbuwe nṋe ndi pfhi maanḓa. A ri khoḓi blanketa i ḓo thusa thi ri a ri ntumbuwe nṋe ndi pfhi shudufhadzo Valentine. A ri ndi khou ḓiphina thi ri huṅwe mulaedza khoyu. A ri ntumbuwe nṋe ndi pfhi Rotshidzwa thi ri a ri ndi Jameson ndi khou ḓiphina. A ri nṋe ndi pfhi Mamphogoro a khetho. A ri ntumbuwe ngoho ni khou ri sanitizer ndi Scarlett a Faith ya Reds. A ri ntumbu ri khou livhuwa nga maanḓa khoḓani Faith Maswime. A ri ntumbu ndi khou ita na inwi thi ri ri khou suvha nga u tou ralo thi ri huṅwe mulaedza khoyu wo rumiwa zwavhuḓi nga maanḓa kana wo rumeliwa zwavhuḓi nga maanḓa. Ri nṋe ndi pfhi Lloyd Banks. A ri ntumbu ri khou ḓiphinesa nga maanḓa ri khou suvha hu no hana thi ri a ri ntumbu we phaṱhutshedzo maṱoni. A ri ntumbu we a presentation we ri khou livhuwa nga maanḓa. Muṅwe mulaedza wa muḓi ri hai nṋe ndi pfhi Khetho Shoni. A ri ntumbu we ri khou ḓiphina nga maanḓa. A ri nṋe ndi pfhi Stanley Muvhango. A ri ntumbu ri khou ḓiphina nga maanḓa. Rudzani Mudau na ene a ri ntumbu we yeah hafhanoni na zwino ri khou ḓiphina nga maanḓa. Uri muṅwe mulaedza khou i khou rumeliwa pfhi ntumbu we nṋe ndi pfhi Ntevhedzeni last born. A ri ntumbu kwasha ntumbu vigro ri khou livhuwa nga maanḓa. A ri nṋe ndi kha ḓi vha na inwi nga u tou ralo. A ri ntumbu we nṋe ndi pfhi khotsi a vha khotsi a mavhungu mukwevho. A ri ntumbu ri khou suvha. A ri nṋe ri pfhi Tshilidzi a Tshiwela. A ri ntumbu we ri khou ḓiphina nga maanḓa ri tshi khou thetshelesa ntumbu mapfura fm. Uri muṅwe mulaedza khoyu u khou rumelwa zwavhuḓi nga maanḓa. A ri nṋe ndi pfhi Maḓala Mulaudzi. A ri ndi zwavhuḓi nga maanḓa na zwezwo. Uri muṅwe mulaedza khou i khou rumeliwa nga Ele Jeffrey. A ri nomboro dzi ri mini ntumbu na ndi tshi khou lavhelesa khou ri muṅwe mulaedza. A ri hayi ndi khou livhuwa nga maanḓa u ya fhulufhedzea. A ri ntumbu ni khou ita zwithu thi ri nga hanefha Pretoria. A ri nṋe ndi khou ḓiphina mugweidwa u bva tshanḓa. A ri ndi khou livhuwa nga maanḓa ntumbu Elwi. A ri ntumbu we khou ḓiphina ndi nṋe Elelwani Mudau. Sedzani makatuni. A ri ntumbu we ndi khou ḓiphina ngafha ndi tshi khou lavhelesa ri ndi pfi Taki Ramsey ri khou ḓiphina Rwendani khoḽa ndo mu vhona Thendo Mavhathu khoḽa ndi khou vhona Mosetsana Gape kana Gape Mani. A ri ntumbu ri khou ḓiphina nga maanḓa ndo Oscar na Nḓou Oscar ntumbu we ri khou livhuwa nga maanḓa thi ri khou livhuwa nga maanḓa vhathetshelesi vhashu thi ri vhe vha ri ntumbu we a ri ḓo vha na inwi ṋamusi thi ri kha dovhe ri ṱangane kha ḓuvha ḽa matshelo maḓuvha a fani a fhedza ro ḓiphina. Arali vhone vha songo ḓiphina kha vha ri ndi vha vhudze uri nṋe ri khou suvha nga to ralo thi ri a vha ṱoḓa zwi pfa na vhone vhaṋe zwori ndi tshi vhuya hafhanoni thi ri ndi hafho hune ndi ḓo vha ndi khou tou vha vhudza zwori ndi oh, hey, hai ndi na tombo ḽine vhathetshelesi vhashu ri tshi vala vha ḓo tou zwi pfa zwori heḽi tombo ndi ḽavho. Ri tshi kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa khevha vhathu vha ri mini ndi vha M and K project vha ri ntumbuwe vhudzani vhatikedzi kana vhathu vho no khou ri ntumbuwe ri khou nyanga u renovatelwa miḓi yashu hafha ri khou vha itela plumbing, roofing, ceiling, tiling, renovation, aluminium and fittings, electrician, landscaping kana landing designing. Vha ri ntumbuwe 3D house plan andi hanefha rine ri ḓo ri ri ḓo vha thusa riṋe ri pfi M and K project vha tshi vha ṱoḓa kha vha vha wane nga 071 621 3653 e 071 487 1371 ndi M and K project vha tshi ṱoḓa zwa khwine kana miḓini vha tshi renovatwa kana u itelwa muḓagasi aluminium na zwiṅwe zwinzhi ndi henevha vha M and K project nga u ralo a vha vha foinele kha 071 487 1371. A ri khou livhuwa nga maanḓa vhoṱhe vho no khou ri ntumbuwe ri khou ḓi rumela milaedza yo nga fhambana thi ri ndi khou vha fulufhedzisa ḓuvha ḽa matshelo a vhone a vha ḓo to vhuya vha to vhudzisa vha ri ntumbu hu khou itea mini ndi khou vha funa zwone kha vha ri thome ndi ḓe nga hafhanoni ri tshi vhuya ri ḓo ḓi dovha ra ri tshi khou amba zwo ri ro fara mini kha vha ḓipine ri suvhe roṱhe nga u to rali tsi ri ndi khou ḓi ri madekwana avhuḓi nga maanḓa mara o hei hendra mara thi nga vha siyi vha vhoṱhe ndo ndo ḓa hone Vhudzisa vhona vho DJ Colin. Ndi khou amba uri kha vha mbudze vha to ri ntumbuwei hafho zwino no laṱela hei vha to amba vha ri ntumbuwei no posela hei hai Vhone arali vha sathu posela nṋe ndo posela. Ḽi a rwe ḽi nyimbo a ḽi khou ṱoḓa muthu o ḽaho mavhende a kana mavhede a zwidu ngori hu na vhathu vhane vha funa mavhede a zwidu ḽi khou ṱoḓa muthu ane zwi to nkhumbudza muṅwe na muṅwe o takalaho nga tshifhinga tsha zwino no khou ri ntumbu hafho zwino no ḓa hone ndi ntumbu mafura thi ri ḓuvha ḽa vhuḓi kana vhusiku havhuḓi thi ri Ndi amba uri kha ri kha ri tende vhana vha miyanga thi ri ndi henefho ne ri kha ḓi vha roṱhe zwavhuḓi nga maanḓa thi ri kha vha ri ndi vha vhudze maṅwe mafhungo kea vha sathu hangwa vha SKA Water supply hu na vhathu vhane zwa zwino vha khou lila vha ri ntumbu maḓi ha khou wanala zwino ha vha SKA water supply vha ri ntumbu we maḓi ri ḓo ḓisa kana ndi 5 liter kana ndi vhugai liter havha vha SK vha ri SKA water supply Price dzoṱhe dzine vhone vha dzi ṱoḓa kana distance ndi ya kule kana tsini vha SKA vha ri maḓi ri ḓo a ḓisa nga nḓila ḓe kha vha vha kwame kha 072 541 6944 e SKA water supply 072 541 6944 vha tshi ṱoḓa maḓi a khwine kha vha vha kwame vha SKA A water supply nṋe ndi ḓo dovha nda ri mini masha nala dza vhathu ro suvha ro suvha ḓira ra suvha matshelo ḓuvha ḽa matshelo kha vha dzule vho ḓiimisela u tshina Mashaka, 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 mashaka anga. Hey, mashaka, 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 mashaka anga. Vhangana vhanga ndi vheiwe thi ri khou ḓiphiṋa ngo to ralo ri suvha na vheiwe ndi ḓuvha ḽa matshelo a ri mamareja ri ḓo suvha futhi matshelo thi ri Vhanani vha ntsea, vha ntsea ngauri a vha nḓivhi. Ndi vhone ndi ḽi a ntsea, ḽi a ntsea ngauri a ḽi nḓivhi. Ndi vhone ndi ḽi a ntsea, ḽi a ntsea ngauri a ḽi nḓivhi. Nda ri dzina ḽanga ndi Makhadzi, tshifani tshanga ndi hafha. Mashaka, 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 mashaka anga. Vangana, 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 vangana. Abe makhulu wanga ndipuleke, mwana wanga ndisavana, nemuna wanga ndikorona. Aiwe, mashaka anga apfuwa, ndiyafuna mashaka anga apfuwa, ndingafela mashaka anga apfuwa, ndingafela mashaka anga apfuwa, ana mashaka anga apfuwa. Vhudzisa vhona vho DJ Khulumi. Give me steps instead of what did you do? Unajifanya hunioni, labda mimi John Cena. Ulinifanya mfungwa wako, labda mimi Madiba. Sina plan, sina cash, hata pesa mi sina. Ndo maana unanitaka kama nikuibia. Lakini mimi nimekupenda though. I don't know why you treat me like a criminal. Ay, we were just together though. I'm the same man, why you dressing into though? Some man I act rough like John Cena. Some man I get